Команда юмористического шоу «Qırımda yaşa 4» приехала в Белогорск. Концерт прошел нереально круто. О том, как это было, смотрите в нашем сюжете. Актуальные шутки, тонкая ирония, сатирические скетчи, умение посмеяться над собой. В Карасу-Базаре камеди-шоу «Qırımda yaşa 4» прошло буквально на одном дыхании. Более двух часов жители города и гости, приехавшие из других регионов, получали удовольствие от юмора с крымско-татарским акцентом. Qana, yuqlaysıñ, balalar. Buyurıñız, yuqlañız. Azbarımda da badem terek. Babayım da saçqan O eski türlü, eski türkü böyle aytıla. Как всегда, музыкальным украшением вечера стал ансамбль «Хаят». Своими яркими номерами порадовали зрителей специальные гости вечера. Риана Таркова, Асан Хайрединов, Марлен Ситаров, Асия Сали, Джамдин. Некоторые номера зрители потребовали исполнить на бис. Команда «Qırımda yaşa» давно стала суперпопулярной в Крыму. Она обладает редким талантом объединять людей смехом и делать их счастливыми. Благодарен судьбе, что сегодня попал на это мероприятие. 25 лет проживя в Москве, я мечтал попасть на такое. Правда, второй раз я уже на такое мероприятие, но в Карасу, в Ахая впервые. Очень понравилось, очень доволен. Men bu kontsertke dostlarımnen keldim. Bu kontsertlerni çoqça keçirmek kerek, bizim vetanımıznı kötermek kerek, bizim kulturamıznı kötermek kerek, e, qırımtatarlarnıñ şeñli olğanlarını bilmek kerekler. Episini begendik, vse, türkülerini de begendik, yumorlarını da begendik, episini begendik. Sağ oluñız. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün. Kene sizi bekleymiz. Er artistlere, er organizatorlara çoq sağ oluñız. Alla sizden razı olsun. Böyle güzel, dülber kontsertlerge bizim halqımıznı quvandırıp, toplaştırıp, bir-birimiznen tanışıp, söyleşip oturğanlarımız bu bir mal. После концерта здесь началась настоящая афтепати. Гости вечера продолжали веселиться и танцевать под песни известных крымско-татарских исполнителей. А самые веселые и смелые, взяв микрофон, подарили залу свои песни. Концерты «Qırımda yaşa» в Карасу-Базаре уже стали хорошей традицией. Другая традиция – их проведение в этноцентре «Аккая». Er daim kibi Qarasuvbazarlılar bizge qol tuttılar. Bugünki merasim pek şeñ ve meraqlı olıp keçti. Qısmet alsa, qısmet olsa, kelecek yılda, men inanam, bizim şoumız kene Qarasuvbazarda olacaq. Вскоре команда «Qırımda yaşa 4» отправится покорять Эски Крым. Концерт здесь состоится 7 апреля в банкетном зале «Салхат».